Ya, an talaso. Ya, ya, met ur c'hardeur am eus ezhomm da gontañ an talaso. Re hir eo Ah bon, ben bremañ e oa re verr, bremañ re hir. Ya, lod a gav diaes kavout da zimeziñ. Me lavar deoc'h eo kalz diaesoc'h chom dimezet. Evit va nav, va dek vloaz eured, Eh ben oh, me 'oa ur boked fleur evit ar c'hig. Rak an nav bloaz eured 'moa lonket anezho. O madoù, an amezeien o doa klevet. Met n'eo ket fall 'benn ar fin 'vije bet trouz er c'harter rak abaoe an amezeien a oar peur emañ deiz-ha-bloaz va eured. Ha daou zevezh a-raok e teu an amezeg da zigas soñj din. Stevan, ar bloaz-mañ, evit da zek vloaz eured, arabat dit ankounac'haat. Gant, rak gant ar c'harnach a zo bet du-se warlene, ar gazez he doa graet ur golladenn. Hag ar bloaz-mañ, ar vuoc'h zo leun. Neuze 'moa ket a joaz. Evit an dek vloaz eured am boa ur boked fleur evit ar c'hig. Oa ket chomet mouzhet dirazañ. Me oa laouen. Ar fleur n'o doa koustet nentra din. Peogwir eo graet gant amezeg he doa roet anezho din. Aon ganti da goll al leue. Ha ne oa ket bet trouz. Me oa laouen. Pa soñjen memes tra 'oa ket trouz e-barzh an ti. Met pelec'h emañ ar vugale? E ti va zud, betek warc'hoazh. Ti da dud, betek warc'hoazh. N'eus nemet te ha me e-barzh an ti, petra 'vo graet neuze? Mont a reomp d'an Talasso e Rosko. D'an Talasso e Rosko Ma ket mat a-benn. Peus ket soñj Da geniter Ya, ar Glodin a oa chomet re bell dindan ar jeu. Ha dour ar gorzenn a oa ken kre ma oa chomet bloñset e feskenn e-pad ur miz war-lerc'h. Met n'ez i ket dindan ar jeu. Frotet e vo un tamm dienn war da groc'hen ha ma pell zo, kemeret em eus ar formul duo. Oh bah eüruzamant 'peus ket kemeret ar formul du bas. Ha setu ni neuze daou en hent war-zu Rosko. Ur wech en em gavet en Talasso, edo plac'h an degemer a-drek he c'hontouer. Evel ur yar o c'hortoz pakañ kelien. Deiz mat itron, deiz mat aotrou, c'hwi eo? Deiz mat deoc'h, an aotrou hag an itron ar Gall evit ar formulenn duo. Oh ya, n'eo ket evit ar formulenn du bas. Oh, peoc'h da ginaoueg. Neuze, Gwelet a ran emgav ho peus da deir eur hanter er sal dorloiñ en estaj evit ho preder. Gast, n'am eus komprenet netra. Ginaoueg, ar sal dorloiñ eo la salle de massage hag ar preder eo le soin. Gast, me gant ar jostrom amañ ar ardoù de se met kaozeal brezhoneg mat hag e vo komprenet. Amzer ho peus da vont e-barzh poull an dour-mor hag e-barzh an hammam. Ar gwellañ tra ho peus da ober eo mont eus an eil d'egile da zigeriñ toulloùigoù ho kroc'hen. Kas nag ardoù gant ar jostrom amañ. Ha setu ni neuze e poull an dour-mor. Andre oa mat, me lavar deoc'h. Dour-mor Tomm, krank ebet da bisañ ho pizied treid, ha pa vrammer e-barzh, n'eo ket dour ar javel a zeu war-c'horre. Ekstra, va fri oa stanket a-raok oa ket stanket goude. Evit an hammam e oa un afer all. Oh, va zudoù, pegen tomm, pegen tomm. Mais paeet peus ker da zont da derchenniñ amañ? Kerruz. Bon ben, chomomp da derchenniñ un tammig c'hoazh neuze. Ket. An eur eo da vont d'an estaj. An eur eo da vont d'ar sal d'orloiñ evit ar preder ar formulenn duo. Ha setu ni o vont d'an estaj. En em gavet dirak un hir a drepas ha kroazet e-barzh ur barizianez kozh ha serr-kras. Kas sell ouzh homañ a glask mont betek he c'hañvloaz en ur evañ dour-mor. Kas pa vo lakaet honnezh bremaik war an daol da frotañ he c'hein e strako e eskern. Ken ma vrujuno evel ur sac'had fars. Chut, ro peoc'h goaper, sell, en em gavet omp. Deiz mat dimezell. Deiz mat introun, aotrou. C'hwi zo deuet evit ar formulenn duo, me gav din? Ah ya, n'omp ket deuet evit ar... Ro peoc'h 'ta! Neuze, o lezel a ran da, da wiskañ ho slipenn daouladus ha pa vez ur prest n'ho po ket met gervel ac'hanon. Gast, e dekuit dija? Met 'peus ket klevet ar pezh he deus lavaret? Lakaat gwiskañ ar slipenn daouladus ha pa vimp prest e teuio da gerc'hat ac'hanomp. Gwiskañ petra? Ben sell! Ar slip jetable? Oh gast, m'omp ket o vont da wiskañ an dra-se alato. Paeet em eus. Oh gast, ar vezh zo kaer ar bloaz-mañ. Ha setu ni neuze o wiskañ ar slipenn daouladus, le slip jetable. Oh, gant ar vezh. Met evit ar wech kentañ, ar reg oa ket muioc'h en e aes evidon. Ne komprenan ket. Amañ eo e stign, amañ eo e laosk. Ha me eus un tu all, Gomprenan ket, a lavaren dezhi, ne lakaan ket tout e-barzh. Ho, koulskoude. D'ar poent-se e oa digoret an nor hag hon oa gwelet fri ar plac'h. C'hwi zo pre... Oh, itron! Slipenn an aotrou eo a zo ganeoc'h. Ah, va greg a oa bejainet aze. Met me neuze, slipenn piv zo ganin? Eskemmet hon oa evel-just, hag ar plac'h oa deuet d'ober war hom zro. Ha bremañ e oan div, hag e lavaran deoc'h, an danvez a ya d'ober ar slipenn-se n'eo ket stankoc'h eget hini ur sac'h-chalotez. Ken ma ro da welet tout ar pezh zo da guzhat. O Jezuz, hag on bet lakaet astennet war div daol ha div blac'h oc'h ober war hom zro. Oh ma Doue, ne c'hellen ket ober netra. Frotet 'z eus bet traoù eus va zreid betek va divskouarn. Ma 'mije gellet joantañ va daouarn am 'mije pedet. Evit ne sache ket ar c'hilhog da sevel e benn. Da welet hag-eñ e oa dispaket al loar en oabl. A-benn ar fin, pa'z on distroet, me oa e-barzh an oto, tammig mouzhet memestra, goude ar frapad maez. Hag em eus lavaret d'ar c'hreg, me gomprenan ket. Te peus kemeret ar formulenn duo. Ha frotez eus bet traoù, war va zreid, va c'hofoù-gar, va fennoù-glin, va div-vorzhed. Ah Ah Gomprenan ket. Ha perak on bet lakaet da veskañ un tamm slip en chetap-se, enfin? Met te zo sotoc'h 'vit ur vioc'h? Ar formulenn duo n'eo ket formulenn an aer, met peogwir e oamp daou, un duo.